Wozani bethunani siye sipark siyofumana le voice note kaMacele awayithumela abantu bakwaDuma le besiyive ngomangwabe noMakhumalo. Andithi iproduction kaloku isifeyilile izolo ayasidlalela la voice note, makhe siyoyilanda. Hayi Celo, bethunani. Hayi kule season bendikhe ndathi uMacele jike wanguMakhumalo ngokusana jonga uyi-number 1 supporter kababakhe sana, ngoba kaloku ungumamkhulu and utata uMosamseleko ebemxelela uba yeyi if wena awundisapoti wenze ngehlobo loba bekufanele uba umamkhulu wenza ngalo, ndiza kuyeka ube njengefenitsha. So ke sana uMacele is supporting umyeni wakhe and uyamamkela uwife number 5. Now isigaxa esisivileyo ke ngoku ku-season 8 episode 16 kaThando Nesithembu xa sibona ke utata uMosamseleko ehleli namakhosikazi akhe. So kwavakala ke sana inguMakhumalo ke phofu chaza le nto uba hayi ke sana bana bavile ngamakhosikazi apha kwaDuma uba ebefumene i-voice note from uMacele echaza uba bayamenywa nabo ze baze bazosapota ngoba kuzabe kufika uwife number 5. Abayazi noba izabe ungumtshato okanye i-engagement okanye kusenzeka ntoni, kodwa kukho loo voice note abathi bayivile ngoba kaloku xa babe kuzawuzodada bodwa bakwaDuma. So ke kwathiwa noomama bangeza kusitsho uMacele ngoba kaloku kuzabakho nento yokuintrodyuswa kukawife number 5. So ke ukubona bebeze kumcimbi kawife number 5. Yeyi bethuka sana, phofu wethuka umayeni ba hayibo, ayandazi into ke mna ke nge-voice recording wabe econfirma umangwaba uba ewe umayeni kuthe kusancokolwa wavele wajonga uMacele waphela yintsini because uMacele okwethule ethe cwaka ngokukuthethwa ngale nto. And then kwidayari yakhe wangumntu wathi yho hawu awanda ke ngeyiphi loo voice note bathetha ngayo, akavuma okanye uphika. Then utata uMosamseleko ke wabe engathi uyazama ke umdifenda uMacele. Ndiqomba andisenamsindo ke ngokumna iproduction, why are they failing us? Why iproduction ingakhange ifune la voice note even if ke mhlawumbi umuntu athetha nayo uba nayo iyathetha litshintshwe ilizwi, but bokufanele bayidlale kaloku i-voice note le inoMacele ethetha esithi yizani wife number 5 ufikile. Ndabe ndingayiboni ke nento yobuMacele ayiphike le nto because kaloku benothi ewe bingumyalelo bendiwufumene kumyeni wam uba mandixelele abantu uba uzabe khona wife number 5. So ke I was doing that, uyabo, but uMacele sana ebethule ethe cwaka. Umayeni wamjonga wahleka wathi hayi xolweni bethunani ngohleka. Wabe uMakhumalo sana enqangisa utata uMosamseleko sithi hayi akathethi noMacele. So utata uMosamseleko wathi ke xa buza uMacele ngale nto ye-voice note wathi uMacele akazoyiphendula, bezayiphendula xa ibibuzwa ngutata uMosamseleko directly. So ngoku iyayiqonda uba ibuzwa nguMakhumalo, so akazoyiphendula. Ogqiba waphakama uCelo wahamba sana wabashiya apho. Ndathi yho hayi Macele sana xa buthi yivani into endandiyiva nam ngokuya kwakufika nina. Hayi kunzima guys, otherwise uMakhumalo sana uhamba noMacele ngomgca because niyakhumbula kuqala ungulo wachazela abanye amakhosikazi uba hayi kaloku sana number 5 ebekwaMacele sipark ndadibana naye phaa. Waphinda wachaza uba nasesibhedlele wayeyile uyayazi loo nto leyo uMacele umbisile esibhedlele. I think uMakhumalo uyaxelwa nayi-production, mhlawumbi bakhona abantu avana nabo ku-production, so nabantu bemxelela. Anyways, khanitsho ke nina ke ba nicinga ntoni ngayo yonke le nto eberongo nabethunani uMacele uxelela abantu bakwaDuma uba mabeze wife number 5 uzabe ekhona. Momgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.